¿Me multan? Sí. ¿No? ¿Y yo dónde le voy a pagar? Estás invadiendo. Ajá. Yo sí es que me tomo una de ron. De verdad. ¿La mandamos a comprar o qué? Yo la compro, pues. Sí. Ah, ya sé, yo armo la carpa. Ya, pero ustedes salgan, yo llego con las 2 botellas de ron y ustedes van a la a la carpa y se quedan conmigo un rato. Ay, nosotros tenemos que irnos en la nos ruta. vamos. Ay, no, amor, no sé qué, se me va a quedar entonces solo. Más la carpa y después, por la noche, cuando no haya nadie, yo creo que prenderé la leña. Pero acá en la estación no. No, al Hay frente. cámaras y todo, y te miran, te sacan. No, sí, al Te frente. mandan a las Porque acá hay patrullas. cámara, vean, cámara. Porque sacan el sucio, te pueden multar. ¿Me multan? Sí. ¿No? ¿Y yo dónde le voy a Estás pagar? invadiendo. Ajá. Era privado, eso es privado. Qué mal, la verdad que eso sí en Cali no me gusta. Porque pues yo vengo de otras partes, en toda parte uno acampa en la estación. En Medellín yo acampé en una estación del bus ese, del metro. Voy a ir a, no sé, me voy a ir por un hotel o algo así. Es que a mí no me gusta eso. A mí me gusta más como quedarme hacia abajo del puente. Porque Yo tengo aquí 2 pistolas, pero poco. ¿Usted no tiene bafle para colocar esta? La de caramelo. no, amigo, que nosotros no podemos comer Vea, nada. caramelo remix se llama. Que se viera yo, las quiero mucho. Se cuidan. No, yo pensé que no iba a poder, pero sí lo logré. Denle muchos likes para poder seguir subiendo contenido y comenten en el último video que vean en mi perfil todo lo que ustedes quieren que grabando por todo Cali, ¿vale? Yo no me soportaría, uy no. Ustedes cómo me soportan, marica. ¡Ay no! Amiga, a mí me va a dar algo. Amiga, esto está saliendo de control.